noh, kui rääkida pisut nagu taustast, siis näha on, et selline noore kunsti oksjoni mõningane nagu edu on hakanud mõtlema oksjoni suunas ka sellised etableerunumad kunstike. Ja tegelikult mul on väga hea meel, et see oli kunstnike liidu huvi püüda korraldada sarnane oksjon ka nendele kunstnikele, kes ei ole enam noor, kuid kes on veel elus ja maalivad. Ja sealt see idee alguse sai, et minu arust kogu erinevus hetkel eksisteerivate kunstioksjonite ja selle korraldatava Tartu kunstioksjon 2020 vahel ongi see, et nii suures hulgas tegevaid Eesti kunstnike ei ole kunagi varem ühel oksjonil oma töödega väljas olnud. Ja see teebki selle formaadi uudseks ja ma usun, et tegelikult sellisele väljundile on ka kunstiturul väga toiv koht olemas. Et kuna oksjoni kriteerium oli sisuliselt üks, et kunstnik peab olema elus ja soovime enda teosed siia oksjonil esitada. Ja sisuliselt selle järgi sai ka see nagu valik tehtud. Ja üllatav oli minu jaoks tegelikult see kunstnike hulk, kes enda tõid siia esitas. Niimoodi, et konkurs kohale oli ikkagi minu mõelest rohkem kui kolm. Ehk sellise väljundi järgi on kunstnikel väga suur nagu huvi ja vajadus. Ja eks loodan väga, et siis kui oksjoni päev käes on, et siis sellest väljundist saavad sama hästi aru ka ostjad, kui praegu saavad kunstnikud. Eesti kunstiturul on hästi napakas seis. Kui pisut rääkida statistikas, siis kui maailmas ostatakse kunsti aastas ütleme, $10 inimese kohta, siis Eestis on see 7-8. Kuigi me kuulame nagu esimese veerandi riikide hulka nagu heaolu indeksite järgi. Ja ma olen palju püüdanud juurelda, milles selline klaasist müür ees on. Ja tõenäoliselt see ongi tingitud sellest, et hästi vähe pööratakse tähelepanu hetkel elusolevate kunstike tööde müümisele. Ehk Eesti kunstiturg on vanast ajast jäänud natuke liiga tugevalt nagu surma ootusesse. Ja kui võtta näiteks võrdlusi muu maailmaga, siis näiteks eelmise aasta kunsti oksjonite 10 kõige kallimat müüdud maali, ehk siis täielikult absoluutne tipputurg, siis sealt nendest 8 olid valminud hiljem kui 1960. Ehk kogu maailma ostuturg käib nagu väga nii-öelda kaasaegselt sammu ja modernselt sammu. Ja ma usun, et see nihe tuleb mingi aeg ka Eestis ja vähemalt see oksjon on üks selline väljund, mis püüab aidata seda tühimikku Eesti kunstiturul katta, et kunstnike tõid ostetakse ka heade ja konkurentsivõimeliste hindadega ka nende elu jooksul. Kurat peab õnnestuma, ma arvan küll. Mul on väga hea usk sellepärast, et see komplekt, mis siia valmis sai, see on väga huvitav. Siin on kunstnike nii Tallinnast, Tartust, noori, vanu, skulptoreid, fotograafe. Ja ma usun, et see valik peaks rahuldama küll nagu üsna laia spektri ostjaskonna huve ja ma ei näe väga suurt põhjust, et miks see ei peaks õnnestuma.